Eh, tamat bilik ke ya, ngiga orang bilik dapur. Dapur dia peda dah.